petom nggak? Semua juga ada gentengnya. Yang bener apa? Oh, yaudah makasih ya. Kucing cari Permisi. Rumah sepi amat. Permisi. Siapa ya? Bisa bertemu dengan Bapak Petong? Pak Petong dari mana? Ya, boleh masuk dulu. Ya, boleh masuk. Ya, masuk. Permisi. Jadi, udah duduk dulu ya, masuk. Kan mau panggilin dulu ya, Petongnya ya. Kang, Kang, ada teman lo tuh. Teman. Tahu siapa yang nyariin lo? Ini dari mana ya? Bang, Bang apa? Bang Luki. Luki. Iya, Bang. Bang Luki. Luki apaan sih? Bang Guluk Bedaki. Buset, itu bang apa tukang mancing? Ini jadi takut nih, Pak. Ini mau lagi ya? Ini saya ada kabar gembira, Pak, untuk Bapak. Hah? Kabar gembira? Iya, Pak. Apa itu kabarnya? Bapak menang undian dari bank saya, Pak. Undian apa sih? Kagak pernah naruh apa-apa dah. Ini, maaf, teman Bapak banyak ambu kali ya? Ini diem baik. Minum, mau. Ya udah, tapi airnya belum matang. Ntar aja ya. Ya udah nawarin, Pak, ya, Pak. Terus itu apa coba ceritain, Pak? Ini kan semua diacak dari nomor telepon, Pak. Dari nomor telepon. Iya. Dan iya. Kebetulan nomor telepon Bapak terpilih untuk mendapatkan undian ini, Pak. Ya ampun, yang benar. Iya, Pak. Masalahnya nomor telepon saya udah masa tenggang. Iya. Nomor telepon Bapak belakangnya 61 kan, Pak? Iya, betul. Tuh, coba dicek, Pak. Dicek. Bener ini. Iya, Pak. Ini goreng-goreng saya nggak? Enggak, Pak, ini serius, Pak, saya. Lah, terus gimana? Hadiahnya apa sih? Ya, sebesar uang tunai 150 juta, Pak. Yang bener. Iya. Ini palanya bung matahari. Emang lewat mana tadi? Kebun jagung ya? Ya, lewat kebun nanas, Pak. Oh, kebun nanas. Itu terus gimana biar uang itu cair? Paling lambat 2 hari lagi, Pak. 2 hari? Iya, Pak. Terus bagaimana? Ntar Bapak sama ini kemari lagi? Iya, Pak. Nanti saya telepon saya, Pak. Bener nih, kagak bercanda? Iya, Pak. Makasih, Pak. Makasih, Bu. Gua akhirnya bisa piknik juga. Ya, permisi dulu, Pak. Permisi, ya, ini. Selamat ya, Pak. Bapak ini makan apa, Pak? Emang apa? Mulutnya bau karbit. Karbit? Iya. Lu gua imbuh. Bisa pulang lo. Misi, Assalamualaikum. Hei, Kakak. Waalaikumsalam. Itu apa? Ada apa ini? Ini boleh masuk dulu kali. Boleh, silakan mampir. Ya, duduk. Itu muka banget limis bener. Kagak saya sarinya lu ke rumah. Ada iya. Apaan? Ada angin yang enak nih. Aduh, angin apa nih yang duduk? Bukan. Jadi gini kok. Tadi tahu nggak rumah aneh banyak orang? Iya, tadi gua lihat sih tetangga pada ngomong sama gua, kata si Petong rumahnya rame. Iya, mau tahu nggak? Apa tuh? Main galasin. Main galasin. Ya, enggak lah. Tadi ada orang terus berdasi, api doh. Iya, terus katanya gua menang undian. Undian. Iya. Undian. Iya, undian. Serius? Ya gua nggak tahu dah. Terus 150 juta. Wow, gede banget. Kaya dong. Yo, iya dong. Waduh. Ntar gua pengen jalan-jalan, gua udah lama nih nggak piknik, akhirnya gua bisa piknik juga. Udah, lu menyaingin gua kan? Enggak lah, nggak bisa nyanyiin. Coba, saya nggak bisa putih lah kayak Koko. Iya, saya tahu lah. Berarti Itu. kan nasibnya aja berubah loh. Mudah-mudahan selalu lancar. Jadi Iya. begini kok. Iya, dapat terus. Saya minjem duit dulu dah. Minjem duit? Lah iya. Lah kan Lu besok. kaya lu gua kirain. Ya saya kan cairnya besok kata orang bank itu. Iya, terus? Saya minjem duit dulu dah buat jalan-jalan dulu nih sama istri saya. Waduh, ya boleh sih. Ya kapan lagi nyenengin keluarga? Iya, ya kan lu kan jarang-jarang. Lah iya, pokoknya Kalau ntar 1000 sekali ya kan ya, jarang-jarang lu. Tambahin dah sama saya. Ya gue masih gampang, cuma asal ya biasa lah lu tahu kan. Iya, tenang. Ya udah gimana kira-kira? Tapi Bisa nggak? biasa ya. Yuk. Gue nggak lihat gaya-gaya lu songong banget kayak lu. Wah, iya dong. Beda ya orang kaya sekarang mah Iya. kayaknya juga. Pokoknya Aduh. tenang, ini mah masalah enak nih. Lagi dapet angin enak. Oke deh kalau begitu deh. Lu bisa nggak? Gua ambil ya, bisa tenang aja deh. Yang penting mah biasa. Ada nih. Ada buat lu mah. Orang kaya. Gigo ciao. Gres, ya tahu. Ya dah. Gua ambil duitnya ya. Iya udah buru. Tunggu sini dulu. Lama bener, ah saya mau jalan-jalan. Duitnya nih gua ambil. Loh? Duit di plastik ini tuh. Duit. Muntah kucing. Orang kaya nih. Coba. Wah. Ini tebal amat kayak bantal orok. Tapi coba semua tuh. Tahu kan gua Biarin habis ngapain. lah. Iya, gua Ini tahu. mah duit kan. Pasti tadi habis nagih kan. Nah, Ya udah biarin dah. masalah, gua tahu. Gua ambil nih ya. Iya. Jangan lupa. Beres pokoknya. Akhirnya saya bisa ancol. Jalan-jalan deh habis itu. Ya udah. Jangan lupa besok. Ini kalau ada lebihnya saya aurin aja ya. Aurin aja, aurin. Lu makan sekali ke duit. Ya udah ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya megang duit gede juga gua. Mau diapain ini duit ya? Udah tebal banget kayak bantal orok. Aduh. Udah pokoknya gua beli apa aja dah sama gua. Kalau udah duit mah mau ngapain aja juga enak ah. Aduh. Wah, petong tuh. Oh, hei. Mau Kagak. Mau ngopi ya? Kagak. Lu ngapa sih lu? Oh. Apa? Bibir lu geger kayak orang stroke. Aduh. Lu mau apa ada minjem duit? Duit gua. Kagak. Orang gua mau piknik lu. Lama amat lu. Lah iya gua dari kecil gak pernah piknik. Baik amat. Lu mau ngapain sih? Akhirnya lu dapat duit dong. Ya emang apa urusannya sama lu? Punya duit lah. Buat apaan? Buat makan. Lah setiap hari makan lu. Ya buat nambahin anak bini gua. Lah, bingung nyari. Kamu tuh tong. Oh, kagak. Gua pergi. Sombong lu. Ah, bisik. Lu mau kepret pakai duit nih. Ah. Lah, Duit lu. lu bodoh ah. Petong kemana ini? Gue cari ke danau kagak ada, gue cari ke rumahnya kosong. Ini bocah mentang-mentang dapat undian, belagu amat sih. Lihat aja ntar kalau ketemu gue rebus tuh orang. Mana ini cowok gue nggak telepon-telepon. Lu ngomong apaan tadi? Cowok kita. Cowok kita, dia lagu-laguan lu, cucian kotor. Lah bodo amat. Lu pakai bodo amat lagi lu. Gue iket lu, gue jualin goceng 2. Angkung kali. Oh, mau kemana lu? Sini lu. Apa sih lu? Buset, belagu banget lu. Sini lu. Ada apa? Buset, gue cariin lu ke danau kagak ada, ke rumah kagak ada lu. Lu kemana sih? Ini ngambil ini dong. Apaan tuh? Apa coba? Apa sih? Kue talam. Duit. Lah nggak percaya lu nih cium wanginya. Buset wanginya. Udah banyak-banyak lu ntar sawan. Keren banget dah. Boleh kali gua Apa itu? ngombe. Ini apa sih? Tangan gatel. Ya lu jadi orang lu. Lah, emang apa? Ya gua minjem duit dong sih, boleh nggak boleh sih temen. Enggak. Ini gua udah gua siapin. Gua mau piknik. Gua mau tamasya. Gua Pokoknya. temen lu dari kecil toh. Apa urusannya lu temen kecil? Temen kecil juga nyusahin lu. Lu lupa sama gua. Ngapa lu? Ya, gua pinjam duit pokoknya. Lu buat apa pinjem duit? Gua mau beli baju. Emang baju lu yang kemarin-kemarin mana? Ada. Lu tuker sama rantang. Semuanya duit gua nggak? Enggak. Lu jangan beli, lu jamu asam urat. Ah, bisa be osron. Ini gue boleh dapat dari undian duer. Keren banget. Lu pernah kan dong ngeliat duit begini? Iya belum pernah lah. Iya. Pokoknya nih kalau lu minjemin gua, lu gua panggilnya bukan Petong. Apa tuh? Balsem. Balsem. Panas banget. Minjemin gak nih? Enggak. Pelit lu. Bodoh amat. Dah, juga banyak ngomong ganggu gue lu. Mau belanja. Gila lu udah pelit lu. Korep. Iya, ada apa ini, Bang? Bawa apa tuh ngemeng-ngemeng gitu? Bisik-bisik kan orang pada tahu, pada Jangan minta aja lah. pada minta persen sama saya. Wah, persen apaan? Ada sumbangan yang perlu dibayar nggak nih? Oh, nggak ada. Ya bener, kemarin Bener. ini saya mumpung lagi ada duit. Lu tumben amat lu ada duit. Oh iyalah, lagi dapat angin enak ini. Boleh dong. Apa tuh? Minta lah dikit lah, pinjem lah. Buat apaan minta duit? Ya, buat inian lah. Buat Suntik vitamin C. Astagfirullah, emang gua apa, buat apaan? Itu. Buat inilah. Buat makan sehari-hari nih. Sehari-hari mah RT paling gampang nyari makan. Udah jangan lagu-laguan Lah, lah. gampang dari mana? Udah RT, ah orang. Nih, saya lagi banyak duit. Udah ya. Gerak Nggak ada nih. Nggak ada sumbangan. Nggak ada. Lo main layangan sono. Sombong banget lo. Enggak. Dik, sabar, tadi gua ketemu Petrok. Gang, Kenapa lu pinjem ya? duit gua. Nggak dibagi kan lu? Iya. Sama, gue juga gak dibagi. Ibu tuh begitu ya. Mentang-mentang dapat undian, belagu banget. Lu tau gak kok? Ih, gua makan diem aja gua udah tahu dia. Lah, Bener, tahu. lu udah tahu. Kan minjem duit sama gua. Ah, lu. Wah, Berapa duit? 50 juta. Buset. Tuh duit itu. Ya gue sih percaya aja sama dia ya, karena kan dia dapat undian gede. Ya, cuma yang penting mah ada biasalah lebih. Ah, sama aja lu kayak dia lu. Eh, Nih, ngomong-ngomong, badan lu wangi banget. Iya. iya. Ini kok apa kuburan baru? Kuntilanak setan kali gua. Gimana kalau kita nanti ke rumah si Petong? Iya. Kita lihat kalau orang dari bank datang, kita sono. Boleh. Ya enggak? Iya, kita Ini gimana nih, ya kan? Iya. Bungkus cilok. Oke. Siap? Yaudah, ayo. Beres. Siap. Potong nih. Iya. Petong masuk ke rumah Petong aja nih langsung Iya, ya. iya. Oke, ayo. Ayo. Oh, ini orangnya kan. Ini yang tadi ke rumah saya ya. Tuh, duduk dulu dah. Ah, gue demen nih cair nih kayaknya nih duit gua. Ada apa, Bang? Petong mana nih? Ini, Bang. Dia Sama orang bank. Dia bang kayaknya. Cair. Cair. Sama deketin. Sama-sama. Assalamualaikum. Ah, pada dateng. Beneran. Ngapain sih lo? Nah, punya duit mah iyalah gua dateng. Camping. Gua kan kesini pengen ngeliat lu dapet duit. Ah, gendar. Yang ribetin apa ini gua mau cair nih duit gua. Tunggu, sombong banget sih lu Sombong orang. banget sih lu. Lah iyalah, mau ketiban duit nih gua nih. Eh, Pak, itu mau apa kesini? Saya jelaskan ya, Bapak Betong. Ternyata setelah saya cek lagi, nomor yang tertera itu tidak sesuai dengan nomor Bapak Betong. Kok bisa begitu? Beda. Salah kayaknya tuh. Beda satu angka yang di tengah Bapak Betong. Diedit kali. Enggak lah Bapak Betong. Lah tadi di rumah saya ngomongnya udah saya aja katanya. Maaf, ini salah dari pihak bank. Wah, ini bagaimana terus ya? Ya, terpaksa saya undiannya saya tarik lagi. Makanya kan, makanya jadi orang jangan sombong dulu. Makanya, kerupuk bubur gua bilangin sama lu ya. Makanya lu jangan sombong. Gua bilang bakal lu gak bakal dapet undian ya, kok ya. Nah, Emang kenapa gua nggak kemudian? Ya lu gak bakal bisa lah. Muka lu aja kayak ciber. Cikur. Saya batal nih. Iya, Bapak Betong. Aduh, oh. Tapi lu gak bisa kok. Nah,